Selamünaleyküm arkadaşlar. Öncelikle videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda çok da merak edilen, aslında içeriğini çok da bilmediğimiz ön eleme sınavından bahsedeceğiz. Bağcılar Müftülüğümüzde bize ağırlayan vaiz hocamız Kamil Abdullahoğlu hocamızla beraberiz. Hocam öncelikle videomuza hoş geldiniz ve teklifimizi kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz. Sağ ol, teşekkür ediyorum. Hocam ilk başta hem arkadaşlarımızın da sizi tanıması açısıyla bize kendinizi tanıtır mısınız? Ben Kamil Abdullahoğlu, memleket Bayburt, 1964 doğumluyum. Efendim şu anda Bağcılar Müftülüğü'nde uzman vaiz olarak görev yapıyorum. Ayrıca İslami İlimler diye Diyanet İşleri Başkanlığı'na da bağlı resmi Kur'an kursumuz var. Tevhid Kur'an kursu orada. Fıkıh, tefsir, kelam gibi dersler okutuyoruz. Hocam biz şimdi ön eleme sınavını açıkçası arkadaşlarla beraber çok merak ediyoruz. Hem bunu biraz içerik olarak YouTube'da uzun bir süreli olarak bu video kalsın istiyoruz. Hem oradan senelerce insanlar istifade etsin. Hocam ön eleme sınavı nedir? Şimdi hafızlıkta ön eleme sınavı şöyle oluyor. Diyanet İşleri Başkanlığımız malumunuz Türkiye'de hafızlık yapan ister resmi kurslarda yapsın, isterse resmi olmayan yerlerde de, şahısta, bir cami hoca efendide de yapmış olabilir. Bunları merkezi imtihan yaparak ki yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın merkezden görevlendirdiği hoca efendiler belli merkezlerde, Türkiye'nin bir yerinde değil, birden fazla yerinde imtihana tabi tutuyor ve hafızlığı tescilleniyorsa onlara belge veriyor ve bu belgede Diyanet İşleri Başkanlığı'nda görev almak isteyen arkadaşlar için önem arz ediyor gerçekten. Bu belgeyi alabilmek için tabii ki ilçe müftülüklerinden önce müracaatta bulunuyor. İster resmi kursta görev yapsın, isterse hariçten dışarıdan girmiş olsunlar. Şimdi tabii hafızlık ciddi bir olay. Yani Kur'an'ı baştan sona ezbere bilmek ve onu ezbere okuyabilmek anlamına geliyor. Tabii çok yoğun bazen müracaatlar oluyor. Gittiği zaman oradaki komisyonlarımız ya hafızlığı yok denilecek kadar zayıf, okuyamayan kişilerin ön eleme sınavı yapılması için müftülüklerde böyle bir komisyonun oluşturulması istenmiştir. O komisyon da efendim bizim hafızı takip komisyonumuz var. Her ilçe müftülüğümüzde hafızı takip komisyonumuz var. Bu komisyonlar tarafından öğrenciler, biz hafız olanlar bunu bilirler. Birkaç soru soruyoruz. Yani karışık yerlerden ki sistem zaten şeyde de hafızlık imtihanındaki sistem de aynı şekilde işliyor ki ben mesela hafızlık imtihanı komisyonunda da bulundum. Aynı şekilde soruluyor. Yani burada bu arkadaşımız hafız mı değil mi veya hafızı sağlam mı değil mi? Çok zayıfsa bunu ile göndermiyoruz. Çünkü zaten orada da kazanamaz. Burada önceden bu arkadaşımız sen bir 4 ay daha, çünkü her bir 4 ayda imtihan açılıyor zaten. Çalış, hafızlığı kuvvetle gel diyoruz. O şekilde elem olmuş oluyor. Nitekim bunun verimleri de alınıyor. Bu geçtiğimiz Eylül dönemindeki imtihanda bir önceki dönemde elediğimiz öğrenci geldi. Gerçekten ikinci geldiği dönemde Eylül'de çok güzel okudu ve gittiği ilden de başarılı olmuş elhamdülillah. Hocam diğer soruya geçmeden önce siz hafızlık takip komisyonu dediniz. Biraz ondan bahseder misiniz? Yani normaldeki kurslardaki hafızlık takip komisyonu. Diyanet'in kurslarında. Şimdi takip komisyonu bundan yanlış hatırlamıyorsam 13-14 sene önce oluşturulan bir sistem. Diyanet İşleri yine başkanlığımız hafızlık yapan Kur'an kurslarına her 4 ayda bir yani bir yılda 3 kere olmak üzere denetlemeye gidiyoruz. Ne yapıyoruz? Yani burada komisyon tabii 100 hafıza kadar bir komisyon, 100'ü geçtikten sonra ikinci komisyon veya üçüncü komisyon da olabiliyor. Her komisyonda en az 3 kişi var. Hem hoca hanım vaizeli hanımlarımızdan veyahut da Kur'an kursu hocalarından hafız olma şartı var. Kur'an kurslarına gidiyoruz. Kur'an kurslarında her bir öğrenci için işte ek 1, ek 2, ek 3, ek 5 şeklinde forumlar var. Öğrenci ne zaman hafızlığa başladı? Daha doğrusu başlamadan önce bu öğrenci hafızlığa hazır mı değil mi? Tamam mı? Önce bir yüzüne dinliyoruz.
güzel okuyabiliyor mu? Galat dediğimiz yani yanlışları var mı yok mu? Sonra ezber kapasitesi nasıl bu öğrencimizin? Mesela işte geçen süre içerisinde 4 aydır 6 aydır bu Kur'an-ı Kerim okumuş. Ne kadar ezber yapmış? Yasin, Mülk suresi ve 30. cüzü ezberleyebilmiş mi? Ve hocasına da mesela soruyoruz ne kadar zamanda bir sayfayı ezberleyebiliyor? Bu şekilde o öğrencimizin hafızlık yapabilecek bir yüzinesi iyi mi, iki ezber kapasitesi iyi mi değil mi onun tespitini yapıyoruz. Sonra hafızlığa başlamış bir öğrenci mesela Eylül ayında biz bu öğrenciyi gidip yazmışız orada ek işteler var. Ek 2'ye mesela yazmışız. Bu öğrenci birinci yüzde birinci sayfadan başladı diye. 4 ay sonra bu öğrenci kaç ders vermiş 4 ay süresi içerisinde ne kadar ders vermediği günler var. Bunun tespitini yapıyoruz. Tamam mı? Ve bu öğrenci ikinci döneme geçtiğinde de mesela diyelim ki bu öğrenci 120 ders vermesi gerekiyordu. 20 ders vermemiş. Niye vermiyor? Niçin bu dersleri vermiyor? Zaten her hafta mutlaka pazar günü ders verilmiyor. Bir öğrenci bir ayda en az diyelim ki 24 ve 22 ders vermesi icap ediyor. Bazen hasta olabilir vesaire. Ama bunların altına düştüğü zaman bu kayıptadır. Niçin bu kayboluyor? Öğrenciden mi kaynaklanıyor, hocadan mı kaynaklanıyor? Bunun tespitini yapıyoruz. Oraya not düşüyoruz. Mesela bir sonraki dönemde bu öğrenci şu kadar ders, yani tatiller de çıkarıyoruz. Resmi tatiller vesaire. Mesela 120 gün, 4 ayda 120 gün varsa ortalama yaklaşık. İşte 4 pazarı çıkarıyoruz. İşte o resmi tatiller çıktığımız zaman bu öğrenci mesela 104 ders vermesi gerekiyor. Gidiyorsun bir sonraki dönemde bu öğrenci mesela 90 ders vermiş. Efendim 14 ders kaybetmiş. Niçin kaybetti bu öğrenci? İşte hastaydı, şöyleydi veya çocuk çalışmıyor. Bunların tespitini yapıyoruz. Gerekirse öğrencinin kapasitesi zayıf, hafızlık yapacak kapasitesi yoksa bıraktırın da başka alana gitsin, İmam Hatip okusun veya lise okusun veya meslek sahibi olsun şeklinde tavsiyelerde bulunuyoruz. Anladım. Peki hocam neden böyle bir sınav yapıyor? Az önce cevabını verdiniz ama hani bu sınavın amacı asıl hocalara yani asıl hafızlık sınavındaki hocalara yardımcı olmak mı? Yoksa her gelen kişi mesela hafız olmayıp gelen var mı? Bunun için mi bu kuruldu? Mesela diyelim 19'da gidiyor. Sınava kendimi deneyeyim diye Bazen gidiyor. o şekilde oluyor. Onun için biz mesela 19-20. sayfalar, 18. sayfalardan da efendim soruyoruz. Adam mesela o sayfeler henüz bitmemiş ya belki geçerim. Şimdi aslında hafızlık imtihanı tabii hafız olmayan zaten o imtihanı yapamaz. Ciddi bir şey. Çünkü yani karşıdaki de o işin anormal yollarını da bildiği Evet, için evet, evet. onu şey yapıyor. Kandırması aslında biraz daha Tabii, zor oluyor. öyle. Evet, Şimdi burada maksat tabii yükü azaltmaktır. evet, Çünkü öğrenci gidiyor, yani bu komisyonlar belli bir süre için kuruluyor. Mesela bir haftada bu imtihanlar yapılacak. Bir haftada yapılacak imtihanlarda tamamen zayıf olup da hafızını tamamlamamış veya 3-5 sene önce hafızını yapmış unutmuş. Ya şansımı deneyelim evet, diyor. evet, O şansını burada denemiş oluyor. evet, Tamam mı? Ve buradan da gerçekten de geçemez çok zor diyor mesela. O zaman ben gideyim de ya kardeşim iyi de yani burada daha rahatız biz. evet, Arkadaş gibi soruyoruz evet, yani. Çay ısmarlıyoruz. Haydi su iç. Nasılsın? İyi misin? Şimdi burayla oranın farkı yok. Orada 3 kişi komisyon. Burada bazen 2 arkadaş da olabiliyor mesela. Diyorsun ki bak burada daha rahat, sıcak bir ortam. Öğrencilerin çoğusunu da Kur'an kursunda da tanıyoruz evet. tabii komisyon Çevre Kur'an olarak. kursları olduğu için Tabii. evet. Şimdi şu bir gerçek. Bir insan bir şey biliyorsa fazla heyecanlanmıyor. Evet. Tamam. Ya hocam çok heyecanlandım. Ben o zaman şunu soruyorum. Fatiha okur musun? Okuyor. Yanlış çıkmıyor. Niye Fatiha'da yanlış çıkmıyor da başka yerde? Çünkü bir insan bilmediği bir şey varsa orada daha çok Evet. stres oluyor tabii. Evet Onun hocam. için de bu yükü hafifletmektir tabii ki. Evet. Yükü hafifletmek. Tamam. Önceden yani bu konuda kötü düşünmeye gerek yok. Ben hiçbirisini
tanısam da bunun torpili olmaz ki. Ya. Hafızın torpili mi oluyor? Olmaz tabii ki. Ya olmaz tabii. Yani biliyorsa biliyor, bilmiyorsa bilmiyor. Hocam sen şey yap da belki orada da işte bir geçeriz Ha. olmuyor ya. Yani en Oradakiler azından daha sen de geçen belki orada da geçeriz yo gibisi. oradakiler daha kurt hoca Evet. efendiler. Evet. Gözünden tanır. İlla ki hocam. Tabii tabii. Bu böyledir. Bir insan bir işin uzmanıysa karşıdakinin durumunu auzu besmele çektiği zaman da anlıyor. Evet. Tamam mı? Evet. Öyledir. Hocam peki bu sınavda sorulan sorular yani illaki ezber soruluyor ama talime de bakılıyor mu? Yok. Biz genelde ezbere bakıyoruz. Sadece ezbere odaklanılıyor. Tabii. Anladım hocam. Genelde şu anda talim konusunda çok fazla sıkıntımız da yok hamdolsun. Evet. Çünkü eskiden bu talim konusu, maharici, huruf dediğimiz konular gerçekten sıkıntıydı. Şimdi kurslarımız da elhamdülillah, yani Türkiye'de Kur'an eğitiminde çok mesafe kat edildi. O önceden olan işte ağız yapısı vesaire bunlar pek fazla kalmadı. Evet. Yani hiç yok desek yanlış olur. Ama yani orta bir en azından seviye var. Bunun üst seviyesi tabii ki talim okur, kıraat okur, Evet. aşere okur. Onlar ayrı tabii. Onlar tamamen ihtisas meselesi ama tecvid vesaire, maharici huruf konularında fazla bir şey yok. Onun için biz çok anormalse tabii onu fark ediyoruz. O ayrı. Ama genelde ezber konusu iyi mi değil. Peki hocam sizin gözlemlerinize göre bu sınavda yani öğrenciler bu sınava girmeden önce şuna dikkat etsin veya hafızlık sınavı için değişin. Yani bu sınavın başarı kriteri ne? Yani örnek veriyorum hafızlık kaç has yapmalı gibi bunlar da dahil. Yani şimdi bu öğrenciden öğrenciye değişebiliyor. Mesela bazı arkadaşlarımız var 3-4 senede hafızlık yapıyor. Zaten zorla bitirmiş. Onlar zor, üzülüyoruz da tabii. Kolay bir şey değil hafızlık. Şimdi bazı hafızlarımız var hiç has yapmadan kazanabilecek hafızlar var ben biliyorum. Allah. Çünkü çocuğun orada tabii hocanın da etkisi vardır. Öyle bazı hoca arkadaşlarımız var. Allah razı olsun. Mesela hafızlık yaptırırken arkadan tekrarlattırıyor. Ha, Mesela 2 gün önceki verdiği dersi bugün bir daha dinliyor. bir daha. Yani çocuk hafızı bitiriyor. Hatta bitirmeden mesela kurslara gittiğimizde biz fark ediyoruz. Çocuklar mesela 15 sayfada. Soruyorsun bütün sayfalardan okuyor. O çocuk girse var ya o ezberlemediği yerlerden rast gelmese kazanır. Kazanır. Gerçek söylüyorum. Evet. Ama bazı arkadaşlarımız zaten hafızlığı zorla yapmış. Bir de tekrar etmemişse bu kişi has yani şu kadar has yapacak diye bir şart koşulamaz. Ama mesela bazen geliyor ben 6 has yaptım. Geçenlerde böyle dinledik. 6 has yaptım diyor ama okuyamıyor. Altı has bayağı 6 has ciddi bir rakam. sayı aslında ama yok. Çünkü o temelde çok zayıf yapmış zaten. Evet. 6 has dediği aslında o yeniden ezberliyor. Evet. Has değil bu. Çünkü yani sağlam bitirmiş bir öğrenci birinci hastan sonra her gün 2 cüz rahat verebilir. Evet. Evet. 300, 400 yani birkaç has yaptığı zaman 6 Tescilli has hafız yapan olan var kişi hocam yani tescil olan var yani tamamını okuyan bir günde ezbere. tabii. Yani o kadar az sayısından sonra. Şimdi 6 has yapan birisi günde aslında 3-400 rahat okuyabilmesi evet, lazım. evet. Ders verebilmesi lazım. Ama soruyorsun hiçbir şey onun için has kriteri değil aslında ezberin sağlamlık kriteri önemlidir. Evet. Tabii ki has yapmadan da ezber sağlam olmuyor ama 2 ezber yapıp çok rahat Kur'an ezber okuyabilen var. Hatta 12 has yaptım diyen var. 12 Allah has Allah. bakıyorsun çok zorlanarak okuyor. Sayfeleri hatırlamıyor. Biraz okuyor, duruyor. Yine o biraz okuyorsa onları yani idare ediyorsun tamam ama bazılar var hiç okuyamıyor. Buna diyorsun ki sen git bu hafızayı iyice yap yani. Evet. Tabii. Kriter ezbere bilmektir. Evet. Tabii ki Kur'an'ı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den Kur'an-ı Kerim bize nasıl gelmişse hani Femi Muhsin deniliyor. Yani o eğitilmiş ağızlar yöntemiyle gelmiştir. O harflerin çıkışları, dudak hareketleri efendim vesaire bu gibi kıraat usullerine uygun şekilde okuması elbette ki önemlidir. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamını ona layık, uygun bir şekilde okumak lazım. Ona
Onu da zaten genel kriterler olarak öğretiliyor. Yoksa zaten o zaman öğrenmesi gerekir. Hocam peki öğrenciler genelde sayfanın baş kısmında mı hata yapıyor ezber olarak okuduğu zaman? Yoksa orta kısım mı yoksa en alt kısım mı? Yani bu da öğrenciden öğrenciye göre değişebiliyor. Şimdi bazı kurslarımızda mesela bizde hafızlık sistemi cüzün son sayfasından başlıyor biliyorsunuz. Evet. Yani 20. sayfadan başlıyor 19, 18 yani alttan Evet. biz ona birinci sayfa diyoruz. Evet. Aslında Vaka baştan neden başladığın zaman. Vakalükûnü Evet. 20. sayfadır. Evet. 20, 19, 18 gidiyor. Ama şimdi hafızlar ona birinci sayfa derler. Evet. Baştaki birinci sayfaya 20. sayfa. Evet. Bu Ters gidiyoruz aslında. aslında ters gidiyoruz. Mesela Araplarda sistem farklı. Yani onlar sırayla ezberliyorlar. Cüz sonra cüzü tekrarlıyor, ileri gidiyor. Bizim yani Osmanlı'dan gelen geleneğimizde niye böyle yapılıyor? Şimdi 20 sayfayı ezberliyor, 19. sayfayı ezberlediği zaman 20 ile beraber dinletiyor. Evet. Yani aslında o 20. sayfayı hafızlık bitene kadar 20 kere has yapmış oluyor. Fakat nedense genelde o sayfalar da çok da sağlam olmuyor. Allah. Yani ileriye doğru demek ki öğrenci çok önemsemiyor ya. Evet. Evet. Bazı hocalarımız mesela bu hafızı yaparken baştaki 20. sayfa dediğimiz veya baştan sayarsan 1. sayfayı ezberlettiriyor. Tamam. 19'u da ezberlettiriyor. Onlar daha sağlam oluyor. Bazı kurslarda bunu yapıyorlar. Yani Tabii. tersen gelecek zaten Mesela buraya kadar zayıflayacak. Seyekulus süfehâ'u minen nâsi mâ vellâhum sayfasını ezberletmiş. Şimdi burayı ezberlerken onu da yarım sayfa, Evet, bir sayfa. evet. Aslında güzel bir sistem. Mesela birinci ile ikinci sayfa cüzün başına göre hesap edersek çok sağlam ama üçüncü sayfa zayıf oluyor. Evet. Çünkü orayı ezberletmemiş. Fakat genelde yani sayfa olarak tabii ki 18, 17, 19 sayfalar zor oluyor. Yani ezberi zayıf oluyor. Bir. İkincisi mesela son cüzler 22'den sonraki cüzler biraz zayıf. Evet. Nedense oluyor. Hamimler vesaire. İşte 19-18. cüzler biraz zor cüzler. Biz hafızlar olarak öyle söyleriz. 6. 7. cüzler biraz işte zor cüzlerdir yine. Ama 1, 2, 3, 4, 5. cüzler genelde sağlam olur. Fakat 4. cüzde de çok iskalayanlar oluyorlar yani. Hocam 4. cüz ilk başlarda Aslında- insanın motivesini kırınca hemen 3. sayfadan ilerledikçe hani 4. cüz artık zor gibi bir psikolojiye giriyor. Aslında zordur. Mesela bana göre en sağlam olan cüzlerinden birisi mesela 4. cüzdür. Hocam bir şey var mesela siz dediniz ya hamimler vesaire 24, 25 mesela o bende de zayıf. Ama hocam mesela tekerleme gibi olan olduğu sureler mesela 19, 16 bunlar da bende de çok sağlam. Çünkü tekerleme gibi peş peşe geliyor. Ama uzun olan ayetler örnek veriyorum hocam 5. cüz sonları ve kânallahu diye biten bir sürü ayet var. 5. cüz benim için çok zor. Mesela bana kolay geliyor. 5. çok da zor gelmiyor. Yani kişiye göre değişen bir şey. 16 mesela. Aslında şöyle bir şey de var hafızlıkta. Zor olan cüzleri daha sağlam oluyor. Evet. Mesela 16 aslında kolay değildir. Yok değil. Değil Kolay tabii. değil, evet. Kolay değil ama Meryem suresi var. Meryem suresi var mesela. Kehf suresinin sonu. Evet. Efendim Taha suresi kolay mı? Taha'nın ilk o 2 sayfa kolaydır bana göre. Ondan sonrakiler zor. Mesela birbirine benzer müşabih ayetler var. Evet hocam. Ama rahat okuyor. İnsan niye? Çünkü zoru daha çok çalışıyorsun ya. Onun için sağlam oluyor. Öyle hocam. Tabii. Hocam peki sınav öncesi heyecan ve stres az önce söylediniz yani bilen kişi heyecanlanmaz dediniz ama bazı kişiler hani bazen panik atak gibi oluyor. Hani buna bir tavsiye olarak ne dersiniz yani? Şimdi yani hiç olmaz demek yanlış. Çok iyi bilse de insan heyecanlanır. Bu bir gerçek. İnsanda var olan bu bir şeydir. Ama biliyorsa o heyecan bir süre şey yapar. Sonra geçer. Öyle bir heyecan olduğu zaman mesela biz bu alım imtihanlarında da oluyordu. Hatta bir defasında bir giren arkadaşımız heyecan ağladı. Dedi ki sen buyur dedik bir dolaş gel. Evet. Bir başkasını aldık. Dolaştı geldi.
rahatladı. Hatta yanlış hatırlamıyorsam kazandı. Şimdi insan psikolojisini tabii bilmek lazım. Yani hatta bunlar gençler, küçük yavrulardır, gençlerdir. Evet. Bir imtihana hazırlanmış, zamanını vermiş. Hafızlıkta veya başka imtihanlarda da eli titreyenler oluyorlar mesela O bende de var şeyde, hocam. değil mi? Evet, çok var. Bu olmaz değil. Yani insan hatta 60 yaşındaki birisini imtihana soksan heyecanlanır. Bu bir Evet. gerçek yani. Evet. Tabii burada komisyon marifeti önemli bir şeydir. Yani kişiyi imtihana alıyorsun. Ben mesela adetlerimdendir. Mutlaka sorarım. Adın ne? Nerelisin? İşte baban ne iş yapar? Bu aslında onunla samimi bağ kuruyorsun ve o anda o heyecanını atıyor. Evet. Belli bir oranda hafızı kimde yaptın, hangi kursta yaptın, hocanızın ismi nedir mesela, ne kadar zamanda yaptın, biraz sohbet ediyorsun. Bu aslında önemli bir şey. Yani girer girmez hadi oku bakalım dediğin zaman Yok. o ne yapıyor? Tabii ki heyecanlanır. Yani öyle pat diye sorulmaz. Özellikle sözlü öyledir. Mülakat dediğimiz sözlü imtihanlarda kişi daha çok, çünkü karşısında belki de gözünde çok büyüttüğü, Evet, evet, evet. tamam mı, biriler var düşünüyor. Onun için de onun o şeyini, heyecanını mutlaka almak lazım. Heyecanlanmak tabii bir olaydır. Ama bilmiyorsa o heyecan hiç yatışmıyor. Evet. O da ayrı bir şey. Çünkü kendisinin farkında. Tabii kendisinin farkında yani. Hocam ben Fethi Kur'an kursunda okudum. Kiraz zaten siz de biliyorsunuz. Mesela orada bize ara ara imtihanlar yapılırdı. Bir hocamız da hani bunu yarın öbür gün imtihana girdikleri zaman hafızlık belki sağlam ama heyecandan mahvetmesinler sınavını diye Doğru. sürekli böyle sınav komisyonları dediğiniz gibi yapılırdı. Mesela yani öğrenciler kendi arasında bunu yaparak bu bir faydası olur mu yani? Kendileri de yapsa mutlaka olur. Birbirlerine sormaları. Mesela bizim burada Asım-ı Nesli Kur'an kursumuz da var. Evet. Şu anda çok kalite bir eğitim Çok yapıyorlar gerçekten. bayağı birinciler çıkıyor maşallah Yani hocam, her takip Türkiye'de ediyoruz. elhamdülillah birinciler. Mesela geçen dönemde, yaz döneminde 27 hafızımızdan 27'si de mezun oldu. Evet. Bir girişte geçtiler. Bu arkadaşlar her ay bu imtihan yapıyorlar. Evet. Kendi işlerinde komisyonları var. Oradaki arkadaşlar tebrik ediyorum gerçekten. Diğer hocalarımızı da, hepsi bizim gerçekten özverili çalışan hocalarımız. Her ay imtihan yapıyorlar öğrencilerin. Bu öğrenci gerçekten o heyecanı büyük bir oranda yeniyor. Evet. Tabii. Bir de öğrenci işte kalitede varsa dedim ya, o zaman geliyor. Geçen mesela buraya geldi bir tane. Böyle küçücük, kendisi de maşallah. Çok rahat okuyor. Ne güzel. Şuradan oku. Geçişli soruyorsun hatta, biliyorsun. Sayfa sonundan soruyorsun veya sure geçişli soruyorsun. Takmıyor. Ne güzel. Ama öbürü mesela en kolay sayfelerden sorduğun halde bile bakıyorsun. Yani bu bir sağlam olması, iki öğrencinin işte o heyecanı yenecek, özellikle kurslarda da bu sistemin uygulanması önem arz ediyor diye Evet düşünüyorum. hocam. Hocam sınav sonucunda diyelim ki örnek veriyorum öğrenci geldi okumakta zorlanıyor. Veya bir öğrenci geldi çok iyi okuyor. Siz buna iyi okuyana az soru, okuyamayana hani şurayı da okur mu acaba diye çok soru sorduğunuz Bazen oluyor mu? oluyor. Çünkü öyle, yani girdiğinde zaten, yani başladın mı bir iki yerden, yani bir iki soruyla olmaz tabii bu. Evet. En az 5-6 soru olması Evet, lazım ki ölçebilesin. Bazen diyorsun ki belki ya burada heyecanlanmıştır, bir daha sorayım. Burada heyecanlanmıştır, biraz daha zordan kolaya doğru da gidiyorsun. Ee, Bunu yapıyoruz tabii. Yapmamız da gerekir. Ondan dolayı da bilenin imtihanı kolaydır. Hiç bilmeyen de kolay. Çünkü bakıyorsun gitmiyor. Evet. Yani 3-4 tane soru sordun, hiçbirisini de okuyamıyor. Zor. Ama biraz okuyorsa en zor bunun imtihanıdır. Biraz okuyor, biraz okuyamıyor. Evet. Ya haydi bir daha soralım bakalım. Belki burada heyecanlandı, şurada şöyle oldu. Bazen de oluyor da gerçekten. Mesela geçenlerde yine oldu. 4. sordum, 5'ten alttan okuyamadı. 10. cüzü okudu. Ondan sonra o 9'dan sordum, 19'dan okudu. Enteresan bir şey yani. Hiç Evet. tahmin edemiyorsun yani. Tabii. Az önce dediğimiz gibi öğrenciden öğrenciye değişiyor neresi sağlam Tabii ya, neresi zayıf. insan zaten, hiçbir insan diğerinin aynısı olamaz. Ondan dolayı da Evet. değişiyor. Bir de hafızlık hocam çok böyle değişkenlik gösteren bir şey. Yani insan
her seferinde şaşırıyor. Bizim öğrencilerde mesela bazen öyle sayfada zorlanıyor, öyle bir sayfada kolay okuyor ki tabii biz kendi açımızdan değerlendiriyoruz. İnsan şaşırıyor. Sen burayı nasıl yaptın? Orayı yapamadın. Ya bak ben 50 sene oldu hafızı bitireli. 50 sene olmuş. Kaç yaşında yaptınız hocam? 10 yaşında bitirmiştim. Maşallah. Küçük yaşta Şimdi rahatlık. küçükken, şimdi Kur'an-ı Kerim bazen mesela cemaate diyelim namaz kıldırıyoruz veya kendim okuyorum. Hiç tahmin etmediğin yerde takılıyorsun. Evet. Kur'an muciz, okuyan aciz derler. Ya, Tamam mı? Mucizevi bir kitap. Kendine güvenmeyeceksin. Allah'a da sığınacaksın. Ben burayı okurum diyorsun, bir bakıyorsun ki Fatiha'da bir de takılalım. Fatiha'da takılıyor gitmiyor. Gerçekten. Böyle hoca efendi oluyor yani. evet. Onun için Kur'an okurken kalpten samimiyet gerekir, ihlas, takva gerekir ve Allah'a sığınacağız. Gerçekten ben bunu yaşadım, çok yaşıyorum. Yani kalbimden Allah'a sığınıyorum, gidiyor. Yoksa ya ben burayı çok iyi biliyorum diyorsun, bir bakıyorsun ki hiç tahmin etmediğin yerde aklından birden siliniyor. Evet. Subhanallah diyor. O sayfa gözünün önünde kayboluyor. Mesela hafızlıkta ne var? Resim çekiyor. Yani göz, Evet. tamam mı? O sayfaların resmini çekiyor. Okurken sayfa gözünün önüne geliyor. Bazılarında bu olmuyormuş mesela. Ben de olmuyor hocam. Ben de öyle mesela. Sayfa gözümün önündedir. Bazen o sayfa siliniyor. Allah Allah diyorsun. Bitti gitti. Onun için Allah'a da sığınmak en önemli tabii. Cenab-ı Hakk'ın kelamını okuyorsun. İhlas, samimiyet lazım. Kur'an, ya başka hiçbir söz Kur'an gibi olamaz. Evet hocam. Allah hamdolsun, Allah bizlere nasip etmiş. Öğrenciler sınav sonucunu ne zaman bildiriyorsunuz? Yani bu ön eleme sınavının sonucunu. Hemen o anda bildiriyoruz. Hemen söylüyorsunuz. Tabii. Çünkü ona göre kendisi şey yapsın. Çünkü bu şey normalde biz zaten diploma yani belge vermiyoruz. Tabii. Yani çocuk ona göre gitsin kendisi yani uygun bir dille söylüyoruz. Sen git diyoruz. Mesela bak bir dönem daha çalış, şu kadar hassını yap. Efendim daha sağlamlaştır. Çünkü kayıp yok. Mesela Ocak ayında belgesini alacaktı da Haziran'da alıyor. Aslında fazla bir fark yok. Evet. Yani bunu nedense çok şey yapıyorlar. Biraz da bazen abartıyorlar. Gerek yok. Öğrenci o anda veya diyorsun ki tamam gelir belgeni alırsın. Ben onaylıyorum diyorum mesela. Tamam o anda onaylıyoruz. Zaten sistem üzerinden bilgisayarda sistem var. İKYS sistemi tamam mı? O sistem üzerinden ne yapıyoruz? Onaylıyoruz. Merkez bunu biliyor. Evet. Veya reddediyorsun. Diyorsun ki bu öğrenci giremez. Diyorsun ki yavrum sen bir sonraki imtihanı hazırlan. Çünkü böyle gitse kazansa bile hafız değil. Oldu ki kazandı olabilir. Evet. Ama kazanmanın da bir anlamı yok. Önemli olan hafız olmaktır. Yani 3 ayda bir zaten sınav açılıyor. Yani 4 ayda yani. Yılda 3 defa sınav açılıyor. imtihan açıyor tabii. Evet, Ocak ayı ondan sonra Mayıs sonu Eylül'de yine imtihan var. Evet. Tabii. Yani hafızlık sınavı aslında hocam aramızda kalsın diyeceğim de aramızda kalmayacak. Benim abim 5.de kazandı. Normal olabilir. Yani her seferinde daha sağlam olsun diye uğraştı. Gerçekten 5.de gayet güzel rahat bir şekilde sınavı kazandı. Demek ki o zaman hafız olmuş o. Evet. Tabii. Asıl o zaman ondan önce hafız hafız olmuş. değil yani. Evet. Tabii öyledir. Hocam peki erkek bir öğrenci geldiği zaman erkek hocalar bayan arkadaşlara Kız öğrencilerimizi bayan hocalarımız dinliyorlar. Anladım. Aşağı katta oluyor. Ayrı onlar daha rahat olsunlar. evet. Tabii yani normaldir. Çünkü bizden sıkılanlar oluyor. Bazen diyorlar bazı kurslarda hocam biz erkek öğrencileri dinletmek istiyoruz küçük çocuklar. Evet tabii küçükler. Yani o da oluyor. Veya çok kalabalık kızlarımız daha çok hafız olarak. Daha çok olduğu için özellikle bu dönemde bazen erkek hocalarımız olsa da ama genelde hatta takip komisyonunda da öyledir. Takip komisyonunda kız kurslarımıza hanım hocalarımız gidiyorlar. Erkekler biz gidiyoruz. Anladım hocam. Bu sınavlarda ilginç, komik veya anormal bir şey yaşadınız mı? Yani bazen işte dedik ki ağlayanlar oluyorlar. Evet. Yani öğrenciyi deşifre etmeden hani komik bir olay olarak. Yani çok da şu anda aklıma gelen bir şey şöyle yani gelip de komik mi bilmiyorum değil mi de hiç okumayan oluyor mesela. Evet. Ya hiç değilse bir kelime hiç okumayan oluyor mesela. Anladım. Tabii. Yani ben onu rastladım yani. Evet.
Şimdi hocam Diyanet'in kursları haricinde kurslardan da geliyorlar. Tabii onlar dışarıdan diye kayıt yapıyorlar. Onlarda okuyuş farklılıklarına denk geldiniz mi? Yani Diyanet kurslarında dikkat edilip diğer kurslarda dikkat edilmeyen bir Tabii şeyle denk yani geldiniz mi? özellikle mesela belli kesimlerde yapılan hafızlıklarda o kesimin bir ağız yapısı farklılık arz ediyor. Evet. Onu Evet. görüyoruz. Tecvid kurallarında veyahut özellikle maharici hurufta bazen mesela gerçekten ağız yapısı bozuk olanlar oluyorlar özellikle. O da tabii alınan eğitimle alakalı. Evet. Şimdi Diyanete bir hoca alındığı zaman onun kriterler oluyor. Yani hocayı özellikle Kur'an kursu hocası olacaksa imtihanlarda onun Kur'an okuyuşu, tecvid kurallarına, efendim okuma usullerine vakıf mı değil mi onu ölçüyorlar. Evet. Ama dışarıda yapanlar böyle bir ölçü yok. Yani kendisini hoca kabul eden, tamam mı? Hoca olduğunu düşünen hafızdır. Zaten hafız olmayan kolaylıkla hafız eskiden yaptırıyorlar ama hafız gibi Kur'an okuyan bizim hocalarımız vardı. Mesela ben biliyorum hafız değildi ama ezberden mesela bir ayet meali söylesen hemen hocamız Arapçasını okurdu. Evet. Tabii o kadar Kur'an'a vukufiyeti vardı. Ama Diyanet İşleri Başkanlığı da eskiden hafız olmayıp da Kur'an'ı iyi olanlara yaptırtıyordu. Bunu tam tarihini hatırlamıyorum da birkaç seneden beri yasakladı. Hafız olmayan bir hoca hafızlık yaptıramaz. Ama şu da bir gerçek. Her hafız da hafızlık yaptıramaz. Çünkü bir de eğitim metodunu bilmesi lazım. Tabii ki hocam. Evet. Bu çok önemli. Yani eğitim metodunu bilmeyen, tamam mı? Pedagojik formasyon diyorlar Evet. ya, bu Evet. önemli bir şey. Öğrenciyi ölçme diye bir şey var. Şimdi mesela diyorsun ki bu öğrenci hafızlık yapamaz. Gitmişsin mesela 4 ay içerisinde öğrenci 2 hatim yapmış. 2 sayfa ezberlemiş. Yani her ayda 15 gün ders vermiş, 15 gün Evet. Evet. kaybetmiş. Evet. Bu öğrenci ya problem sende hoca efendi ya da bu öğrenci de. Öğrenci kapasitesi zayıf. Zorlamanın bir anlamı var mı? Yok. Bu çocuğu kısa yoldan hemen kenara alacaksın. Onun için yani her bilen bildiğini de öğretemez. Hocalık ayrı bir özellik arz ediyor. Evet hocam. Tabii. Peki hocam gelecek zamanlarda veya bu sınav artık şu da getirirsin dediğiniz bir değişiklik var mı? Veya olmasını istediğiniz bir şey? Yani genelde sistem bu şekilde yani iyi gidiyor diye düşünüyorum. Ya bu ön eleme aslında bizim merkezi sınavlar için önemli. Evet. Yani güzel bir şey. Genelde dışarıdan gelenler çok daha sıkıntı oluyor. Evet. Tamam mı? O dışarıdan gelenlere bir sistem uygulanabilir mi? Onları bir ön eğitime alınabilir mi? O konuda belki bir Hmm. şey düşünülse ya sen git bir kursta şöyle 3-4 ay Evet. bir Evet. hafızlığını tekrarla ondan sonra imtihana gir gibi belki bir sistem Evet. bu zorlayıcı bir şey olabilir belki ama Ama çok faydası olur hocam. faydası olur. Belki 3 ayda o öğrenci bir daha hem psikolojik hem ders olarak Tabii. toparlanamaz ama o kursla bir ihtimalle. Öyle. Hatta belki ağız olarak da yanlış olan şeyleri düzeltmiş olabilir. Belki böyle bir öneri ama ne kadar uygulanabilir o ayrı bir şey Evet. yani. Hocam bu izleyicilerimizden gelen bir soru. Bunu da siz bir hafız olarak düşünün. Bu sınavlar hafızlığı ölçmeye yeter mi? Yani senelerce süren bir hafızlığı 15 dakika ölçmeye yeterli mi? Yeter. Yeterli diyorsunuz. Yani her işin bir uzmanlık alanı var ya. Tamam. Bu bir uzmanlık alanı. Bir kişinin hafız olup olmadığını ve iyi hafız olup olmadığını 10 dakikada yani 10 dakika bile fazla yani çok rahat ölçebilirsin. Tak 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 tak. Ya çünkü nereyi yani hafızlığı iyi olan bu işin uzmanı birisi nereden sorup da onu ölçebileceğini bilir. İlla ki hocam. Dedik ya yani adam açar Kur'an'ı hafız değilse hep birinci, ikinci, üçüncü sayfalar gelir fark edemez. Bu ölçemez. Ama hafız zaten ezberde. Falan cüzden şurayı oku. Geçiş yap. Mesela bitti. Evet. Yani ve öyle de oluyor. Öyle de oluyor Ama gerçekten. hocam mesela diyelim ki hani dedik ya kişiden kişiye değişir. Hangi cüzde zorlanıyor, hangi cüzde zorlanmıyor gibi. Yani böyle anormallikler bu sınavlarda etkili olur mu? Hafızlık aslında ne demek?
Kur'an'ın tamamını ezbere Ezberlemek, bilmek evet. demektir. Yani zorlanabilir de giderken mesela Musa Aleyhisselam'dan Kur'an'da çok bahsedilir. Evet. Orada işte benzer ayetlerde şaşırdı, düzeltirsin, devam eder. Gibi. Evet. Yani o düzeltme problem değil. Evet. Yani önünü açarsın veya tıkandı. O anda unuttun, sen önünü açıyorsun. Ama soruyorsun, sümme yetubullahu min ba'di zâlike lemen yeşâ. Kolay bir sayfedir. Adam burayı okuyamıyor. Evet. Vallahi gafurur rahim diyemiyor. Şimdi ona ya eyyühellezîne men müşrikûne gitmiyor. Karşı yuridûne yutû gitmiyor. Şimdi buna gel kâle fealtuha izen ve ene mineddâlin sorsan hiç okuyamaz. Ya zaten kolaydan başlıyoruz biz. Kolay sayfalı hafîzu ala salavati ve salatil vusta oku. Orada gitmiyor. Felemme fasale onu da okuyamıyorsa, tamam mı? Bu ve cehadu biha ve steykanetha enfusunu zulmen var. Nasıl okuyacak? Hiç okuyamaz. Daha şimdi o soruyu soracaktım hocam. Sınavın illaki içerisinde zor sayfalarla denersiniz de başlangıcında kolay sayfalarla mı başlıyorsunuz? Genelde kolay sayfa. Çünkü bir heyecanı da varsa yatırsın. Aa ben okuyabildim. Bir de şey geliyor. Güven geliyor kendisine. Evet. Tabii. Ama tutup da hemen 16'nın 19'un sayfalarından sormuyorsun. Tamam. Evet. Yani çünkü yoksa heves hemen Öyle kırılır. tabii yani. Kırmamak lazım. Zaten sorarken bizim imtihan komisyonu da olan hocalarımız gerçekten bu işi biliyor, kapasiteli. Eğitim merkezinde hocalar veya vaizdir vesaire. Evet. Tamam mı? Bu arkadaşlar işin uzmanı değilse zaten komisyon alınmaz ki. Alım imtihanlarından şimdi bahsediyorum veya hafızlık imtihanında da buradaki bir hocamızı gönderiyor diyelim ki Diyarbakır'a. Diyarbakır'dakini İstanbul'a getiriyor. Evet. Aslında Diyarbakır'a giden İstanbul'da imtihan oluyor. Evet. İstanbul'da imtihan olan da Diyarbakır'da imtihan oluyor. Yani mantık bu. Şimdi adam mesela gelmiş, ben Diyarbakır'da hafızlık komisyonundaydım. Epey yıl önce İstanbul'dan gelmiş adam. Ben Kurra hafızım dedi. İyi güzel, aferin. Maşallah. Ama bir baktık hiç hafızlık yok. Kuru hafız. Kurra hafızım diyor. Yani. Ama hiç hafızlık yok ya. Yani buralarda kazanamamış, herhalde Diyarbakır'da çok daha kolay bu işi verirler diye düşünmüş gelmiş. Ya kardeşim, yani hafız hafızdır. İstersen şeyde Amerika'da ol, Amerika'da bu imtihan yapısı aynıdır. Değişen ne Yani. olacak yani? Bir kişi kendisi başarısız ama birilerini, hani öğrenci psikolojisinde vardır. 100 alırsa ben aldım, 40 Evet. aldığı zaman Hoca hoca verdi. verdi. Bu şimdi ön eleme sınavının çıkmasıyla ne gibi avantajlar oldu? Yani az önce illaki şey dedik, diğer sınava bir ön yardımcı olmak amacıyla, ama bir de iki sınav olarak hafızlığın daha pekişmesi Bir amacıyla. de burada heyecanı da yemiş oluyor öğrenci. Evet, evet, Yani burada bir komisyon görüyor. evet. Komisyonda ne oluyor? Çocuk ha demek ki bu komisyon böyleymiş, kolaymış diyor. Yani, Tabii. evet, Yani bu avantajı var. İkincisi zaman israfını engellemiş oluyorsun. evet, Yani Diyanet İşleri Başkanlığımızın kurduğu komisyonlarda diyelim ki 2 haftalık sınav 1 haftada oluyor. evet. Tabii Biz o bile akşama kadar arkadaşlarımız bekliyorduk hocam. derslerinden engellenmemiş oluyor. Görevine Evet, evet. tezden dönmüş oluyor. Burada bir de şunu da yapıyoruz. Mesela hocasıyla konuşuyorsun. Diyorsun ki bak bu çocuğun şöyle şöyle şeyler, noksanları var. Bunları tamamlayın yani. Orada komisyona giremiyor. Niye? Çünkü vakit yok. Evet, Ama burada her öğrencinin hocasıyla teker teker konuşma fırsat buluyorsun. evet. Diyorsun ki bak bu çocuğu şöyle şöyle yap. Hatta bazen ben mesela yazıp veriyorum. Diyorum ki mesela bitirmiş ama 5 sayfa. 5, 8, 10, 14, 18, 20 veya 5, 5, 5 şeklinde sen bunu tekrarlattır diyorsun. Çok iyi. Çünkü bir cüzü veremez bu çocuk Evet, mesela hocam. diyorsun. Tabii bu gibi faydaları oluyor. Evet. Öyle. Hocam soru olarak geçiyorum. Sınavın ortalama süresi ne kadar? Bu da 7-8 dakika 7-8 sürüyor. dakika. Yani kısa bir sürede hemen hafızlık Evet, dediğiniz gibi çok ortaya uzatmaya çıkıyor. gerek yok Evet. yani belli oluyor. Yani. Hocam okuduğu yeri unutan öğrenciye hatırlatma yapar mısınız, yoksa Yapıyoruz. onu mu beklersiniz? Genelde yani az bekliyoruz. Hatırlayamıyorsa hatırlatıyoruz. Bir de şu Veya gitmiyorsa o sayfa Evet. bir başka sayfaya geçiyoruz. bir de hocam öğrencilerde şu görüş var. Örnek veriyorum. Hoca bana hatırlatma yaptıysa kesin sınavdan kaldım. Yok öyle bir şey yok. Yani ben Devam etme okuyamadım. önemli. Yok devam etme. Hatta bir yerden değil bak. Orada kaldım hadi çık demiyorsun ki. Evet. Ne yapıyorsun? Bir başka yerden. Mesela okuyamadı, hatırlatıyorsun, devam edemedi.
Ya tamam, bir başka sayfayı sorayım diyorsun. Geçen dedim ya, çocuk baştaki sayfa cüzlerden okuyamadı. 10. cüzden Evet. 16'dan okudu. Evet. 15'ten okuyor, bir bakıyorsun. Tabii. Yani o anda orayı hatırlamayabilir. Bana göre kolaydır, ona göre zordur. Evet. Ve orayı biraz zayıf geçmiştir. Onun için de öyle hemen yani peşin yargıya varmak da yanlış bir şey. Hocam peki sınav sonucunu siz kendi kafanızdan böyle öğrenciye bakıp puan sistemiyle mi, yoksa bu başarılı veya Ya başarısız? başarılı veya başarısız. Anladım hocam. Ya puan dediğin zaten hafızlıkta geçtikten sonra bitti. Hafızlık belgesi alıyor. İster Tabii. 70, yani normal imtihanlarda 70'tir. Geçer puan Geçer 70. puan. Ama 70 ile geçen de hafızlık belgesini alıyor. 100 ile geçen de. Evet. Belgeye çünkü puan da yazmıyor. İşte başarılı veya başarısız. Evet. Hocam peki farklı yaş grupları karşınıza geldi mi? Yani küçük yaşlar illaki geliyordur ama büyük yaş geldi Tabii mi? geliyor. Çok. Yani böyle yaşlı diyebileceğimiz veya Yaşlı 40. derken 40'larda çok nadir gelir. Bir tane geldi, evet. Bir tane geldi. Hatta bizim Hazreti Ebubekir kursumuzda hafızlık yapmıştı. Aa, Tabii. Yaşlı. Ama genelde 20, yani dışarıdan gelenler genelde yaşlı olarak geliyor. Kurslardan gelenler küçük oluyorlar. evet. Dışarıdan gelen 20-25, 15 ile 25 yaş arası. 30 pek fazla. Mesela bazen oldu, bir arkadaşımız vardı. Hafızı zayıf, hatta bizim arkadaşlara yönlendirdim. Oralarda yaptı. Bana gelmişti. Geçemedi tabii. Hafızını kuvvetledi. Efendim, hafızlık belgesini aldı. İmam oldu. İmamlığı da kazandı. Evet. Küçük yaştaki ezberleyen çocuklar, büyük yaştaki ezberleyen öğrenci sınavı, başarı oranı ne kadar fark var? Bayağı fark ediyor. Çünkü Efendimizin bir hadis-i şerifi var. Küçükken bir şey ezberlemek taşa yazılan yazı gibidir. Evet. Yaşlı insanların suyun üzerine, hatta ifadesi vardı, atasözü de var bu konuda. Veya buzun üzerine. Buz eridi gitti. Şimdi biz kendimizden de onu fark ediyoruz. Küçük yaşta ezberleyenler kolay kolay unutmuyorlar. Hele o zaman sağlamlaştırmışsa. Evet. Onun için hafızlıkta yaş önemli. Bazıları şöyle diyor, o bazı bilinçli gençler oluyorlar. Lisede mesela işin farkına varıyor, kendisi bilerek ezberliyor. Ama onların da sağlamlığı küçükler kadar ölmüyor. Niye? Çünkü belli yaştan sonra beyinde deformeler Evet. olmaya Evet. başlıyor. Onu özellikle yani 30'undan sonra yapmak kolay bir şey değil, 25-30'undan sonra. Evet. Bir sürü meşgale giriyor. Beyin başka Tabii ki şeylerle hocam. meşgul oluyor. Sorumluluklar artmış Tabii oluyor. küçükken başka bir şey düşünmüyorsun. Evet. Tamam. Hocam peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı? Yani genel olarak hafızlara bir şey söylemek isterseniz. Yani hafızlık Allah katında büyük bir derecesi olan bir meziyettir. Herkese nasip olmuyor. Yani Türkiye'de bile ilk, yani binde bir olmak düşün yani. Evet. Yüzde değil. Evet. Binde bir, 10 binde bir, 100 binde bir kişi oluyorsun. Hafızlık özellikle yani Kur'an-ı Azimüşşan'ın Efendimiz'den sonra nesilden nesle aktarılmasının en önemli etkenlerden birisidir. Bu mutlaka yapılmalı ama herkes hafız olacak diye bir şey yok. Yok. Hafız olan ise İslami ilimlerde ihtisas yapması umulur. Niye? Çünkü bu İslami ilimlerin altyapısıdır. Evet. Yani hafız olan birisi Arapçayı bilirse nurun ala nur. Evet. Yani o kişi o alanda daha başarılı olur. En önemli hususlardan bir tanesi de hafız olanın yani Kur'an'a göre yaşaması. Eğer onu koruyamayacaksa yani hafız ama bir başka anormalliklerde bulunuyor. Yapmaması gereken hareketler. O zaman dine söz getiriyor. Yani bilinçsizce bir ezber Tabii, olmuş. tabii. Yani hafızlığının farkında olacak. Ama Kur'an, yani her bir Müslüman zaten başta Kur'an'ı bilmesi lazım. İnnellezî leyse fî cevfî şey'un minel Kur'an kel beytil harib. Kur'an'dan ezberinde bir şey bulunmayan bir kişi harabe, yıkılmış, viran olmuş bir ev gibidir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an, ehlül Kur'an, ehlullahil fil ardı khâsse. Kur'an ehli yeryüzünde Allah'ın özel adamlarıdır. Bunun kıymetini bilmek lazım. Çünkü kıyamet gününde o kişiye öyle bir makam verilecek ki, ama Kur'an'ı ezberlemiş, Kur'an'la amel etmiş kişi. Bunu hayal edemeyiz. Evet. Meleklerle beraber
Yani ma'seferetil kiramil barara. Yüce meleklerle birlikte olacak. Annesine babasına bile öyle bir Allah Azze ve Celle makam verecek, taç takacak ki güneşin ışığı o tacın, tamam mı, parlamasından sönecek duruma gelecek. Yani bu şu manayı, Allah'ın kelamı. Bu Allah'ın kelamını ezberlemek ama korumak ezberlemekten daha önemli. Evet. Yaşamak hepsinden daha önemli. Bu olmayacaksa o zaman bir anlamı yok ki. Yani papağana da ezberlet, o da okusun sana. Yani. Anladın mı? Ondan dolayı hafızlık müesseseleri mutlaka olmalı. Hafızlığa istekli birisi ve kapasitesi, kabiliyeti olan birileri seçilmeli. Ve o da sadece hafızlıkta değil, yukarıya doğru işte İslami ilimlerde derinleşecek şekilde süreci götürmesi ve ona göre ortama ayarlanması gerekiyor. Hafız yaptım, tamam, artık ne halin varsa gör, sokağa salalım, bu çok vebal de oluyor. Tabii. Bazen. Yani bir de hafızlıktan sonra hani ben sıkıldım, daha bir yere gitmem. Yani aslında buna ben de dahilim. İlk Yorulanlar başlarda oluyor. ben de reddettim, sonra gittim Arapçaya ama hani o anki psikoloji nasıl desem hocam, hafızlığı acaba abartılıyor mu? Yani hem bu hocalar olsun hem kurslar olsun hem bir sıkı yapalım, disiplin yapalım derken bunu acaba yanlış mı yapılıyor? Yani şu var bak. İlimde yani her işte aslında disiplin vardır. İlla. Herhangi bir gitti bir kaportacının yanında çalışan bir çırağı düşün. Kaportacı ona nasıl davranıyor? Döver bile. Tabii. Bir motor düşün ve. Hiç Yani acımaz. bizde dövme yok elhamdülillah. Yok. Kalktı. Dövme eskiden vardı. Kalktı. Ama disiplinsiz olmaz. Ya ama disiplin demek çocuğu hırpalamak anlamına değildir. Dersin verdi mi çocuk? Bırak eğlensin biraz da. Kafasını boşaltsın, rahatlasın. Yok efendim, çünkü hafızlık kolay bir şey değil. Yani yapmayan bilmez bu işi. Bilsen Evet. de biliyorsun. Efendim sürekli mesela bitirene kadar aynı tempoda çalışıyorsun. Her Evet. gün aynı tempo. Aynı şeyi her gün aynı Aynı tekrar. şeyi Evet. aynı tekrar 2 sene sürüyor mesela en az. Veya bir senede bitirenler de var daha kısa zamanda ama genelde ortalama 12-18 ay arası şu anda arkadaşın yaptırdığı. Yaş yükseldikçe uzuyor. Evet. 3 sene 4 sene düşün, bir kişi bu alanda hep aynı şeyi, bu kolay bir değil, psikolojisi bazen kötüleşebiliyor. Kur'an'a nefret edecek duruma geliyor. Çünkü tabii yani onun için diyoruz ki istek olacak, kapasite olacak. Çünkü öbürüne ezber yap. Ben diyorum mesela ya onu 30 yüz ezberlettir. Bu Deneme arkadaş. amaçlı. Evet. Yo. Hafızlık yapacak durumu yok mu? Kursta okuyor. Tamam. 30 yüz ezberlesin. Haydi bir yüz daha ezberlettir. 29 ezberletti. Belli sureler ezberlesin. Birçok hoca efendi bu kadar ezberi yoktur ya. Ha. Tabii. Yani şey olarak 2 gün yaşlı yaşlı hocalar. görev almış mesela. Evet. Hatta mesela hafız olmayan profesörlerimiz var diyelim. Evet. Onun bu kadar ezberi yoktur. Evet. Ciddi Maalesef. söylüyorum. Yani Sen utanç gibi hissediyoruz ama hayır ezberlememiş mesela. Hafız değilse çünkü o zaman yani şöyle bu delikanlı mesela bazı öğrenciler var anlama kapasitesi yüksek oluyor, ezberi zayıf oluyor. evet hocam. Ona sen başka alanlarda İslami yani Arapça okut mesela Arapça ezber var ama anlamaya da yönelik. daha Özellikle fazla. Arapçanın grameri, sarf nahiv dediğimiz ilimler anlamaya daha çok, tamam mı? Ee, Yani eğilimli olanlar orada daha başarılı oluyor. Onu okusun. Fıkıh, tefsir, hadis, kelam vesaire ilimlerinde okusun. Tamam, oluyor bu olmuyor da. Evet, Hatta bizde mesela hafızlık yapamayıp da gidip İslam ilimlerde okuyup çok başarılı, Arapçada başarılı olanlar var. Evet. Tabii. Yani bu Allah her işe ayrı adam yaratmış. Herkes hafız olacak. Ezber kapasitesi bazılarında zayıftı. Çok zeki öğrenciler vardı mesela. Hafızlar zayıftı bizde. Arapçada hiç problem yok ama bakıyorsun çünkü ezber aynı olmuyor tabii. Evet hocam. Hocam teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Hocam şöyle. Bunu bir hocamızdan tavsiye olarak aldık. Hem okumayı çok sevdiğinizi bildiğimiz için Okuruz inşallah. böyle bir şey denk geldi. İhtiyacımız da oluyor yani. Bir de hocam şöyle siz açarsanız. Yani bunu Şöyle. zahmet ettiniz. Estağfurullah hocam. Buyurun hocam. Siz Açalım şöyle mı? mi başlayın? Hadi bakalım. Belki
Şöyle, Yani evet. şöyle içe doğru gönderdim hocam. O hadi. At. Biraz uğraştırmış bizi. Şöyle hocam. Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Rica ederiz hocam. O kök Ve manasında huve biraz. ma'akum eynema kuntum. Evet. Nerede olursanız olun Allah sizinle beraberdir. Hocam size hediyemizdir. Teşekkür ediyorum. Ben Allah razı teşekkür olsun. ederim hocam. Sizden de razı olsun. Yani güzel bir hediye. Teşekkür Ben ediyorum. teşekkür ederim hocam.